Ia video Free Fire kal·gipa manderangna. PUBG kal·gipa mande aganenga, angni squad dark play namja. Iakoba knataia anga. Free Fire kal·gipa mande aganenga, angko changsa mangmang gronge nibora. Anga nang·ni squadni pagipa. Меня зачаровала.